Amigos, hoy vamos a hacer slime sin pegamento. Primero necesitan esto que no sé cómo se llama, un sieve, no sé, para lavar los platos. Una cucharita importante. Otro tupper, pero con agua. Un tupper sin nada. Un poco de jabón. Y otro, shampoo. Bueno, que está hace 10.000 años y nadie lo usa. Entonces, lo voy a usar para esto. Vamos a comenzar. Primero ponemos esto. Hay tantos perros que hay acá. Miren cómo cae. Ahí queda. Pongan tiempo así, que cubra todo lo de ahí abajo. Bueno, después van el shampoo que nadie lo usa. No fue buena idea para mí ponerle todo porque capaz después todo lo caga y esto no. Y después el jabón, que tampoco nadie lo usa. Lo uso yo para lavarme las manos. En mi familia no sé cómo es el agua. Ahí está. Y ya está. El agua va un poquitito. No se zarpen. Un poquitito, porque si no, esto va a ser mucha espuma. Oh my god, ya está quedando. Lo que pasa es que no tenemos, para lavar la ropa. No tenemos ese y ese es el que le da el toque de eso. Pero no sé, pero está quedando bastante bien, miren. Queda re lindo. Ay, se cayó. Pero después lo junto. Ahora no, porque estoy haciendo esto. Y obviamente va después. Un poquito más, esto lo vemos. Salen burbujas. Creo que esto es más agua que no sé. Mi canal todos dicen que es muy divertido. Ya tengo 14 seguidores. Bastante bien. Ay, sale mucho. No sé si se ven las burbujitas, pero salen muchas, hay un montón. Parece agua. Ay, Dios, tan locos los perros allá. Bueno, vamos a pasarlo para acá, toda el agua. Bueno, creo que estaba mal toda el agua, pero no importa. Y batimos. Capaz de hacer un montón de espuma o capaz de hacer el slime. Pero para mí no va a quedar el slime. Porque ya la cagué. No, ya está.
bastante buenos. Ah, perdón por no subir más videos. También subió mi hermano unos pares. Pero y tardé un poquito. Porque yo me olvidaba que tenía el canal. Y bueno, hoy volví. Ya me mudé a un country. Después, capaz más adelante me mudo a otra casa. Hay una araña, estaba Spider-Man. Estaba Spider-Man ahí. Ay, qué asco. Bueno, ahora ponemos esto en el chiquitito, parece cerveza, ¿vieron? Una cervecita. Y acá quedó toda la espumita. Vamos a intentar sacarle la espumita. Y sí puedo sacarle la espumita. Ay, el vecino está tocando la guitarra. Mi papá no, casi nunca toca la guitarra. Me mata si es mi papá que está tocando. Pero para mí es el vecino. El vecino también toca a veces. Entonces, miren, ahora el líquido me queda acá. La espuma me queda acá, le vamos a poner un poco más de esto. Bueno, acá está la espumita. Y acá está el líquido este. Lo vamos a poner un poquito. Se hace más espumita. Y se va el líquido y hace más espumita. Para que no se ven los buenos argentinos. Uy. Hay mucha gente que el mate dice que es argentino. El mate es argentino, pero se creó en Paraguay. Y el tereré también. Volqué todo ahí abajo. Vamos a poner más de esto, más del producto. La mosca esta. Listo. Ya está, terminamos haciendo un quilombo. Hay muchos nenes que los hago reír. Muchos nenes. Pero más chiquititos. No de mi tamaño. Tengo 8 años. Y bueno. No, mentira, tengo 10 años. No, mentira. No lo cierro. Mi papá está hablando. El vecino. Ahí está. Listo. Ahí quedó. La mezcla. Esta la vamos a tirar. ¿Qué? ¡Alta burbuja hice, che! Alta burbuja hice. No, ya se fue la burbuja. A ver si tiro este, ¿qué pasa? Para mí no va a pasar nada. No.
Bueno, chicos, ya estamos. Que tengan un lindo día y antes de irse, suscríbanse, no se olviden de suscríbanse, darle like y tocar la campanita. Chao, que tengan un buen día.